Kwrak salphungo rubber buphango khachijak khe mankha bisi 45 umorni khoroksa borokni mang kwthwi, bini mung Jibon Donsil. Patimung Monpathar outpost ni Silpara amchaio. Mang kwthwi manmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Monpathar outpost ni police. Mang kwthwi tikhlaimani yagulo postmortem ni bagwi Santri Bazar sak hamnogo rohorkha police. Postmortem paimani yagulo nukhungni bororokni yago yapharwi rwjakha Jibon Donsilni mang kwthwi. Phiyaba Jibon Donsil thwimani bagwi Monpatharni Silpara amchaini lukurokni bisingo nukjakha khakamung tei kwmangmung. আচ্ছা, এই কবে থেকে বাড়ি থেকে নিখোঁজ ছিল? কালকে থেকে, বিকাল 4টা থেকে, 4টা। তা তোমার কি হয় না? আমার বাবা। বাবা। তো কেমনে খবর পাইছো যে আজকে এখানে আছে? আমার আরেকজনে, দাদু একজনে কইছে বাড়িত গিয়া যে বাগানে বইয়া রইছে। বয়স কত হইব? 45, 6। Bureau Report, Chini Khorang.